Kulchito. Pila po kakabulan na hinaniwang sa imong kuan. Baker Slim? Ah, O pat ka bolon? upat. Nasa kung mama palang ka, duha ra ka adlaw. Duha ka adlaw? Hmm. Ano? Duha ka adlaw? Sige. Ano duha ka adlaw man? Yara mo supon diri oh. Supon na niya diri. Mangluspad lagi ka pero na pinakan diri. Duha ra ka adlaw eh. Mama. Ano sabi mo mama? Ano ba? Mama. Ano sabi mo mama di? Ano? Nalain si Sir Tito na ko guys, kaya gitog-anan man ako sa tinood nga wakwak si mama. Sorry na sir. Sorry na. Ay, ka na lang, dali lang yun. Sorry na ba? Sorry na. Ya, piso ka rin ne? Sige. Diyan siya, kaya wakwak mo kung mama ko, pero... Pero, iga-iga lang siguro kunin mo. Hindi lagi ne? Mama, magluto na! Mama.